明日は昼から夕方にかけて雨でしょう。にかけて。Over a period, through, concerning. Describes a range or scope, often in the context of time or effort. 母は料理にかけては誰にも負けない自信がある。にかけて。Over a period, through, concerning. Describes a range or scope, often in the context of time or effort. ゴルフに関する熱心な議論だった。に関する。に関して。Related to. Indicates that something is related to or connected to a particular topic or subject. 私は犯罪と犯罪者に関する本を読んでみた。に関する。に関して。Related to. Indicates that something is related to or connected to a particular topic or subject. 野球に代わりサッカーが盛んになってきた。に代わって。Instead of, on behalf of, suggests a substitution or replacement in favor of something else. 入院した先生に代わって、今は新しい先生が授業をしている。に代わって。Instead of, on behalf of, suggests a substitution or replacement in favor of something else. 数ヶ月前に比べ、ピーターは休養を取り、リラックスしているようだ。に比べて。Compared to highlights a comparison between two things, indicating a contrast or difference. 他の父親に比べれば、彼には全然荒っぽいところなどありませんよ。に比べて。Compared to highlights a comparison between two things, indicating a contrast or difference. 彼は米国保険業界における敏腕セールスマンだ。In, on, at, as for, regarding. Specifies a location, time, or aspect in which something is happening or considered. スポーツにおける科学技術について少しお話ができたらと思います。In, on, at, as for, regarding. Specifies a location, time, or aspect in which something is happening or considered.
これでいろんな謎が解けた。例えば、どうして彼女は僕をあんなに憎んでるか。例えば、For example, introduces an example or instances to illustrate a point or concept. このように思案した結果、第4の計画に従おうと決断した。た結果、の結果。As a result of, connects a cause and effect relationship indicating the outcome of a preceding action. 私はこの2つの問題を検討した結果、2つとも否定の答えを得ました。た結果、の結果。As a result of, connects a cause and effect relationship indicating the outcome of a preceding action. そのノートの中身を見た途端に、私は癒されました。た途端、Just, now at the moment, as soon as. Describes an immediate or sudden occurrence, typically following a specific event. 窓を開けた途端、強い風が入ってきた。た途端、Just, now at the moment, as soon as. Describes an immediate or sudden occurrence, typically following a specific event. 君はその理由を知っている。考えてごらん。てごらん。Please try to, please look, encourages someone to try or attempt something, or to observe a certain situation. わからなかったら先生に聞いてごらん。てごらん。Please try to, please look, encourages someone to try or attempt something, or to observe a certain situation. 僕が名前を呼んで初めて、棚田は僕に気がついた。て初めて。Not until, only after, did I, indicates that a realization or understanding occurs only after a certain event or action. 人が望む結果は、ほとんどが人と協力することによって初めて得られるものだ。て初めて。Not until, only after, did I, indicates that a realization or understanding occurs only after a certain event or action. 質問しても構わないかな。ても構わない。It doesn't matter if expresses a lack of objection or concern regarding a particular action or decision.
中に入って調べてもらっても構いません。ても構わない。It doesn't matter if expresses a lack of objection or concern regarding a particular action or decision. あなたは駅へ行く途中なんでしょうね。途中に、途中で。On the way, in the middle of, describes an action or event occurring during the course of another ongoing action.